салдат булдым. Қойыш будым билемә, тосма тақтым жиңемә, йылдызлы бүрек кидем. Мин салдат булдым, дидем. Иңемә мылтық астым, әти қоршына бастым. Килдем, иптәш командир, айда берәр фәрмән бир. Смирна, диде әти дә. Пішән ашат бәтигә, біраз ұтын ярысың, аннан суға барысың. Була, дидем қыртқына, һәм бұрылдым фыртқына. Шуннан китте, и китте. Мине шын салдат итте. Бітті ялқоу ғадәтім, санаулы һәр сәғәтім. Иртүк тұрам, юынам, сүлгі білән уынам. Ялт иттірәм тішләріні, аннан ішлім ішләріні. Бүлмәмді тәртіп қазір, не керексе шул әзір. Салдат бұлу шулай ол, иранғаш бік оңай ол.